Arnar Péturs 36 sinnum Íslandsmeistari er að rétta mér. Eða var það aukast honum helgina? Já, það voru tveir í viðbótum helgina. En 38? Já. Er það þá upp fyrir hérna bíóið á Instagram? Ég var að gera það. Þú ert orðin hérna, þú vorst að segja mér að þú ert orðin hérna þrítur sem því að þú ert orðin öldungur í sportinu. Já, þetta er alveg galið hvernig þeir ákveða að breyta þessu. Af því að þetta er sko, þú ert í aldursflokkum í frjálsum, þannig að þú verður 22-ra, 23-ra. Það sem stærkt að setja Íslandsmet í 20-22-ra. En svo gerist það að þegar þú eru þrítugur að þá ferðu upp í öldungaflokk eða þá semst máttu keppa á Íslandsmóti öldunga og þá ertu þess að skomin í aldursflokkin 30-35 ára. Þannig að þú ertu rauninni bara fullorðin í þessi svona 7-8 áraðna milli 22 til 30 í frjálsum sem mjög skríti og ég bara hvet frjálsirjóttasambandi til að breyta þessu snarasta. Það er að hlusta að bara breyta þessu núna. Já, þetta er alveg galið maður. En hvernig hérna 38 sinum, hvernig er hérna ertu orðin leiðilega vanur þessu að hvernig hérna sama tilfinning sem að fara við 38. og fyrsta? Já, þetta reynda alveg magnaðu að spyrra þessu, þegar ég var einmitt bara á hérna laugardaginn þegar ég var að setjast upp í bíl og gera mig kláran fyrir að fara að keppa á Íslandsmótinu hérna innanhús í 1500 metrum og ég einmitt bara var í bílnum og ég var einmitt bara að hugsa bara Jesus maður, mér líður nákvæmlega eins og þegar ég hafði aldrei orðið Íslandsmeistari að þetta var svona Úf, ok, þá var þetta bara að fara að gerast maður, ok, bara klár og ég var ég hugsaði mig bara, vá, þú ert búin að verða þannig Íslandsmeistari 36-num, af hverju líðið núna eins og þú sért að fara bara bókstæli í fyrsta hlaupið ever. Og já, ég veit að ég mér að staða alveg magna, en það er líka ótrúlega svona jákvæð tilfinning, sko, að vita að, ok, þá ertu alveg að gera eitthvað svona sem að skipti máli og ferða enda á fyrringin og eitthvað svona, þegar þú myndir ekki fá neitt, þá er það svona merkjum kannski og ég sætti ekki að gera alveg eitthvað sem skiptið svona eitthvað miklu máli, sko. Mm-hmm. Þannig að mér varst alveg geðvægt að hérna, já, svona ná að verða líka meðvitaður það, að þú veist, maður var að upplifa þetta. Ekki bara það að þú veist, þú fórst og keftir og þetta var eitthvað svona og síðan eitthvað mörgum árum setna þetta hugsa svona eitthvað. Já, það var nú alveg líka gaman þegar var að fara í eitthvað 37. En bara að vera í mómentinu bara, wow, þetta er... Þetta er alveg eins og í fyrsta. Já, það er, hérna, það er, já, eins og segir, það er markurum að það þá hafa ástríð. Já, en samt heldum að, sko, samt býsti við, sko, einhvern veginn að þetta verði alltaf auðveldara, þú verður alltaf betri í að einhvern veginn díla við þetta, en það á ekki að vera, þú veist, það á að vera svona. Það er ekkert eitthvað svona, eins og það þegar menn eitthvað, ég vona ég hætti að fá svona keppni stressi eitthvað. En þú átt ekki einmitt að vona því að þegar það hættir að koma, þú veist, þá ertu bara að fara að hætta í íþróttinni eða því sem varst að gera mjög fljótlega því að þú færði einhvern veginn ekkert fútt út úr og þú ert bara einhvern veginn, já, það er ekkert gaman lengur einhvern veginn. Þannig að þú veist, maður á ekki að ég hugsa þannig bara, ég væri eiginlega til að sleppa því að fá þessa tilfinningu skilur að því hún er stundum óþægileg skilur, þú ert alveg svona ég með stressaður og með einhvern fyrir ekki maðanum og hnút í maðanum kannski eitthvað en það er bara að líta þetta veist, í ákveðum augum. Já, það eru líka sko, þetta spennust ég sko, ég held að flestir fungiri sko vel þegar þeir eru pínustressu ekki óstressu heldur og ekki ólítið stressu en sumir fungir að bara maður veit típu líka sem bara vilja ekkert vera neitt stressuð og bara þá spilaðu bara svona mest afslappað og bara í þessum íþróttum en ég held að hérna að flestir fíli að fá svona smá stress sem gerir mann bara sem gefur mann skilaboð með sér bara klári í hlaupið eða klári í keppnisleikinn. Akkurat. Það getur verið eitthvað stressandi. Nei, bara alls ekki sko. En mér finnst þetta aftur áhört einmitt bara að því ég hef hugsað svo oft einmitt á þannig að maður þúst áður fyrir að þetta væri að maður væri einhvern veginn til í að þetta væri þægilegar einhvern veginn. En það er samt ekki en mér langar það sem það ekki, þetta er svona, þú veist, þið langar það, en í rauninni langar það ekki, sko, að þið langar ekki að vakna eitthvað að vera að fara, þú veist, mjög allan að fara í eitthvað laup eða keppni, þú veist, og vera bara nákvæmlega sama. Mm-hmm. Að þetta er verið nákvæmlega sama, þá verið líka hugsaðurlega að þið langar að gera eitthvað allt annað, eitthvað svona, þetta er bara svona, þannig að mann kannski væri til í að vera að sleppa það, en í rauninni ekki af því að þið, það hjálpa þér. Þú fíla þá að vera í þessu spennistíð sem ert svona, þú veist, finnir fyrir smá svona spenni í maðanum og... Já, mér er þetta bara að merkja um og sér þetta gera eitthvað rétt, sko. Já. Eitthvað sem skiptiði máli.
í hverju sem er sko að vera með eitthvað svona að finna eitthvað smá fiðring sko. Ég var líka ánægð með að segja ráðan sko ég að fara að vera Íslandsmeistari 30 og því stóðst að sinn og það var eitthvað spurning. Nei, það var sko, það var eftir að þú veist okay. Ég núna að segja þetta ég var að fara ég veit ekki hverski. Það er mótt að lefna því sko en ertu með eitthvað rútinu til að veist, fagna hérna segja hvað, gerir eitthvað veist. Já, það er svona svolítið, veist, svo núna þá er þetta meira eins og ég lítið að þetta svolítið svona tímabilið heildsinni að eins og bara frjálsar eða bara reyndar að flestar íþróttir sem snúast að toppa einhvern veginn og líta á þetta sem tíðanbil sem að getur verið, þú veist, 3 til 7 mánuðir og það er látta svona eftir heilt tímabil sem að maður svona fagnar almennilega að þess að núna eru, þú veist, fleiri markmið á markmið, þú veist, stóra markmið var kannski ekki bara þetta Íslandsmót, þú veist, það er að vinna 10-11 Íslandsmeistara titla á þessu tíðanbili sem að og það er það síðan í lokin þegar maður svona klárar tímabilið allt og er að fara í hvíld sem að maður einhvern veginn svona tekur þetta almennlega inn og svona prósessar þetta allt og nær utan þetta og það er allmest eins og bara að fagna þú veist, ég er að með svolítið sko gott tíðabil góðan topp eða sko hérna, hvort að ég brotni niður í lok tíðabils að það hefði gerst alveg sko regla bæði þegar ég hérna, unni Reykjavík marathon eða hljópa Hamburg marathon þá var ég bara, þú veist, einn út í Hamburg þannig og hérna hljóp 2.24 í marathoni gekk bara ótrúlega vel hlaupið upp og síðan kom ég mark og ég bara, einmitt, fór bara að beinta há skæla einhvern veginn þegar maður komin um línu og var bara í svona góða tímiðu kortur eitthvað svona einn inn í, þú veist svona vöruskemið sem tekur, þú veist 10.000 mannsa þegar fólk átt eftir að koma en þú veist, ég var þarna einn af fyrstu 20, þannig við vorum eiginlega að það var enginn inni, en varst bara einn inn í risa vöruskemið og þú veist bara að, þú veist, gráta gleðitárum að þú veist, tíðabili gekk allt upp og alltaf snild. Það er svona og síðan í kjölfæri kemur kvílda tíðanbíl það sem maður, þú veist, er að fagna vel og lengi, sko. Þannig að það er svona... Er það markerinn hvort þú að, hvort þessi sáttu með tímabíl að þú runni brotnið svona mánuður, svona... Já, það er án grín, sko. Það er alveg, og það kemur, þú veist, þegar já, annað það er að ég, hérna, mér eftir minni tímabíl 2017 er að ég náði að vinna nýju Íslandsmeistaratitla á sama árinu, að það í rauninni var engin sem að það var engin í rauninni svona titillin sem að einhvern veginn gammir eitthvað svona svakalegt, það var ekki þú veist, ég vann og það var ekki eitthvað svona þvílíku fögnuðu, sko og það var rauninni ekki fyrir hann, sko, ég fekk tilkynningun eitthvað, ég hefði valinn mikilvægt í frálsjóðsmar ásins á frálsjóðsambandinu að svona þetta kom allt heima saman, þá var ég búin að vinna þess að einhvern veginn nýju titla og þetta var einhvern veginn tímabil var svona búið og þetta var einhvern veginn kom þá heim og saman að þá allt í einu fekk ég þessa tilfinningu bara einhvern veginn shit, þetta bara gekk allt upp, þú veist bara einhvern veginn leggja upp með í janúar bara gekk allt upp einhvern veginn og það var einhvern svona utan að koma þetta viðurkenningu og þá þetta var bara einhvern liftingæfingu og það var bara einhvern svona fekk tilkynningu um þetta og þá einmitt brotnaði maður niður eitthvað þá sem ég, þú veist, var eitthvað að gera þannig fram að því, sko. En já, algjörlega, þú veist, það er alveg svona þetta er svona eftirminnustu momentin af því að þú veist, þú ert að já, gráta af gleði. Er það þá bara, þú veist, er það bara allar þessar erfiðu æfingar, þú veist, já. Allt sem er búin að leggja á sig og allt þetta sem er að koma bara á heimastað og já. Þá kemur einhver tilfinning sem algjörlega, er gerður. Já, maður getur líka einhvern veginn útskýrt að þetta er einhvern veginn bara einmitt, þannig að kemur heima saman að því, þú veist, og þetta er svo sjaldgæf erfið tilfinning að búa til af því að þú þarft einhvern veginn að leggja svo ótrúlega mikið á þig og það þarf svo margt að gerast þú veist, til þess að skilur grátir af gleði mm-hmm. Það er svo skrítin tilfinning eða þú segir eitthvað að gráta en að gráta af gleði mm-hmm. Þú veist, að menn tengja náttúrulega ekki eitthvað geðvikt við það að þú veist, börn, þú veist, lítil börn er ekki að gráta af gleði þú veist, þau gráta þeir eitthvað rað en síðan eru til áskonu, þú veist, eins og þeirra, hérna, fólk eignast barn eða eitthvað og það, veist, það fyrir að gráta þegar barnið kemur og það er alltaf bara af gleði já. Og menn veit ekki, þú veist, nákvæmlega hvað er að gera þetta, hvernig af hverju gera en það bara einhvern veginn kemur fram og já, þetta er svona ein af uppáhaldstilfinningunum til að
til að fá sko. Ég held að sé þú veist ástæðan okkur með ber svona ómælda virðingu fyrir íþróttafólki almennt er að hérna maður veit hversu mikið það hefur lagt á sig til að ná þessum árangri. Þú veist, flestir sjá mann bara upp á í þessu eina hlaupi á þessum eina palli, skiljum mig. Algjörlega, sko. En guð minn almáttugur, hvað er mikil og erfið vinna hann á bakvið alla sem ná einhverjum árangri. Algjörlega, þetta er ekki eins og ég, þú veist, það er ekkit helgarfrí í þessu dæmi og það er ekkit bara eitthvað átt til fjögur og út að tjekka þessi hann út, sko, þetta er dæmi sem er yfir allan daginn, allt árið, einhvern veginn alltaf og þú veist, já, eins og maður hérna, maður hefur basically ekki mist af æfingu, þú veist, í nýju, eða þú veist, ég veit ekki, 14 ár, 15 ár eða ekki skilur, þú veist, það er bara, ég verið mjög heppir með meðsli að passa mjög vel upp á það, en þú veist, það er ekkit, maður missir ekkit út, þú veist, það er ekki, þetta er fókus sem þú þarfst að vera með yfir því líkt langan tíma, sko. Sérstaklega þegar það kemur að langhlaupum, þá er þetta svo mikið spurningum ferlið og stöðuleika neðingum og byggja hægt og bítandi ofan að það sem við búin að gera áður. Þannig að já, það er, já, þetta, það líka kemur alveg heima saman, sko, alveg hitti svolítið, hérna, naglan á höfuðið með það, þetta kemur svona yfir og bara, wow, hvað er mikil vinna búin að fara í þetta. Mm-hmm. En velkomin í podcastið. Ég hérna, ég semst nota yfirleitt sambarlega spurningar fyrir við nokkar spurningar. Já. Eftir að grilla í hausnum á kallinum. Jæja. Og við kannski vindum okkur bara í fyrstu rauninni, spurningu. Það er rauninni bara að byrja um að botna þetta. Bara hlaup er. Kannski. Já, ég myndi að hlaup er lífið. Ok. Það er bara í eins og ég, það er eða tengist allt einhvern veginn inn í svo mikið af einhverjum lífslærdum, sko. Þess vegna eru mjög margar hlaupabækur sem að eru, sem snúast þegar menn eru að tala ævisöguna sínar eða eitthvað svona, að það tengist einhvern veginn einhver lífslærdum sem þeir lærðu úr hinu og þessu hlaupinu og eitt besti maraþón hlaupar í Bandaríkjan hafa með, veist, hann hljóp 42 maraþón á árinu, en nei, ekki árinu heldur, hérna 42 maraþón á ævinni. Fór ólympíuleikana 42 ára fór fjórum sinnum heildina en hérna en hann semst í bókinni þá semst lýsir hann hverju hlaupi og síðan kemur svona eitt svona lærdómi sem hann læriði úr hverju hlaupi sem að tengi síðan inn í lífið og það er alveg þannig þú veist, það er alltaf eitthvað svona mótleit í hérna í hlaupunum, þú veist, það er þessi nenna, þú veist, risastór partur af því að ná árangur hlaup meira nenna þessu að þú veist, það er ekkert mál að hlaupa eða þú veist, að fara ógeðslega hægt í 40 mínútur þú veist, en þú þarfst að nenna því, sko þú veist, þú þarfst ekki að fara og gera það og það tengist oft svona með lífið og þú veist, þarfst að nenna þessum oft einhverjum litlu hlutum og síðan þarfst að lendir í mótlæti og það þetta er og þetta er alltaf þú að berjast einhvern veginn og síðan er bara síðan er þetta hreyfing sem að á að fylgja þér allæfi, þú veist, það er ekki val að hreyfa sig, sko, eða þú ætlar að lifa þokkur á lífi, þú verður að hreyfa þig einhvern veginn, hvað sem að er hlaupið eða hvað, og já, það er bara svona, það er svo margt jákvætt í þessu. Hvað, hérna, er þá, hver á reyndur séfa stærsti lærdómi þinn sem við tekið í hlaupum hingað til, er það sem við nefndir að nenna eða? Það sem að er kannski, já, stærsti lærdómurinn úr hlaupum er að, já, bara svona, þegar mér verið mest, er að hlaupi eru miklu meira en ég hélt í byrjun áður en ég fór í hlaup og hlaup eru einmitt eitthvað sem á að geta fyllt þér allæði og eitthvað sem að þú veist getur gefið þér svo miklu, miklu meira en þú einmitt heldur, það er þú veist að því ég, maður kemur einmitt fótbolta og körfbolta og bara skólastarið það sem að hlaupi eru annað einhverjum refsing eða test og það er bara svona upplýðun sem maður með, bara eitthvað, þú veist, það geta alveg hérna þú veist, það verið bara hlaup er dauði eða hlaup eru ógeðsleg eða hlaup er erfið eða eitthvað, þú veist, það er mjög flestir myndir alveg að hugsa að þannig sem væri ekki múin að prófa hlaup eða prófa rétt uppbyggingu eða rétta nálgun á þessu var bara mjög mikið neikvæðum orðin sem kæmi og ég var alveg þar skilur ég bara eitthvað hlaup er bara eitthvað heilalaust að þú veist, þú bara fer út og hlaupir hringi skilur eitthvað, já en það er svona, stærsta lærdómurinn er hvað maður í rauninni hvað þetta er
miklu, miklu meira heldur en bara eitthvað svona íþrótt eða reyfing. Þetta miklu heldræðna dæmi gefið þeir miklu meira nú heldur. Hvað þá, hvað gefur þetta manni? Þetta gefið er, þetta getur gefið er mörgum, þú veist, bara lífsfyllingu að fara semst út að hlaupa, þú veist, ég líður betur með sjálfæðig eftir á. Síðan er þetta líka það sem þetta gefur er að þú nærð árangri fyrir sjálfa þig þú sérð framfærinar þú maður sagt að þú tekur hlaupaðinguna þá veist þú 100% að fá græða allt sem þú gerðir á aðinguna, það ekki einhver annar sem að hérna vann leikinn eða vann með þér eða þú veist þannig, eða þú veist í útjálfarinn eða þeir sem eru í kringu en eins og að þú fara fótboltaðingu að þeir eru kannski að liðið var að verða betra en þú varst ekki endilega að verða betra á aðingunni og en á hlaupaðingu þá var alltaf þú sem varst að verða betri. Þannig að þetta getur gefið þér það alveg svaklega mikið, síðan er þetta tímasparandi, það er líka annað með hlaup, að þú getur færið út og hlaupið og skipulagt þú veist, allan daginn, þegar þú kemur síðan aftur inn að þú ertu búin að skipulega allan daginn og allir dagurinn verður miklu svona hagkvæmari og þú hérna verður bara betri í öllu sem þú ertu að gera restina deginum og ég sjálfur tekið stundum bara kannski, þú veist, tvekja tíma túr eða eitthvað og bara hugsa einhverja eina spurningu eða eitthvað, þú veist, þess vegna bara þess vegna tekið bara prófaði bara að taka næsta hlaup og hugsa nákvæmlega af hverju einhver matur er uppáhaldsmatur þinn þú getur pottet hugsað það í 2 tíma og bara svona ferð og þú getur farið bara í þvílíkt svona djúpa pælinga bara með sjálfið bara svona eitthvað, já, ok bara pizza er náttúrulega uppáhaldsmatur minn af því að mér finnst að ég tengi það við þegar ég að horfa á fótboltaleiki og mér skemmt hvað þú var mér þennan drikk með þessu og það er alltaf félagsleik parturinn og já, og gaman að hitta vini og þú veist, þú fer bara einhverja alls konar pælingana, næst einhver spyrir þig skilur hverju upp á smaturinn og þá getur þú sagt bara pizza, svo svona tveggja tíma ræðu eftir og af hverju það er pizza eitthvað. Ég ætla einmitt að spyrja að þessu sko, hérna, því að ég tengi rosa mikið við, eins og við talar að kemur á hópþrótt eins og ég og það var alltaf bara hérna hlaupur og refsing og ég var bara hérna bjóst aldrei við eins og núna ég er að sitja á móti coach Arnar ég er alltaf með að fara í Laugavegs hérna hlaupið og programmi hjá þér og tengd aldrei hlaupið svona velgjörunartilfinningu eða þú veist alltaf bara við refsingu en ég ætla einmitt að spyrja því sem kemur inn á það sem kom sjálfur inn á er að ég náttúrulega sko vera svona debata svona hvort maður eigi að vera hlusta á eitthvað þegar maður hleypur, hvort maður hlusta tónlist eða jafnvel podcast í þessum löngu hlaupum en síðan kemst ég alltaf að það að ég hleyp alltaf á þess að vera neitt í eyrunum og þá í rauninni bara í rauninni stundum sko eins og þú talar og það verið svona tímasparandi sko en ég einhvern veginn býð bara eftir eitthvað kemur upp og þá er kannski eitthvað vandamál sem ég næja að prósessa bara á þessum túr eða næja einhverjum meiri skýrleika. Þannig að ég ætla að spyrja þig svona, hvernig notar þú svona hlaupin í þessum? Já, ég bara farið einmitt alla leið, sko, ég hef tekið bara heilt ár það sem ég hlusta ekki neitt og þá er ég svona eiginlega svona bara að prófa hvort að þannig sé hversu mikið hlaupin ættu vel við mig. Já. Að ef ég gæti ekki hlaupið án þess að vera með tónlið, skilur við, eða vera með eitthvað erunum, bara, hvernig ætlar þá að vera í hlaupum næstu 15 árin eða eitthvað? Getur ekki alltaf verið með tónlist, það er gali og mottli í... Já, kannski sem að segja það, hérna, en þú veist, í ströngustu reglur þá máttu ekki vera með tónlist í eyrunum þegar þú ert að keppa, sko. Já. Þú veist, það gæti einhver verið með upptökuvél og tekið upp og dæmt bara alla á leik og kært bara alla sem voru með tónlist. Það er hægt, sko, þú veist, það gerir enginn alltaf, en þetta er svona, aðalega fyrir sem sagt, bestu hlauparana þegar með ekki vera með eitthvað í eyrunum. En ég noti þetta á bara alla við, stundum er ég með tónlist, stundum er ég með podcast, stundum er ég með hljóðbækur og ég hef alveg hlustað á, ég því hvað ég hlusta á margar bækur, þú veist, í hérna einhverjum löngum túrum og margar, þú veist, oft og hérna, en síðan er líka á svona erfiðum að einhverjum, þá eru líka að vera svolítið með þetta, þú veist, í keppnin ertu ekki að vera með tónlist, þannig að þú er ekki verið með einhverja tónlist hérna, endalist á einhverjum erfiðum mæðingum. Af hverju máttu að gera með tónlist? Ég veit ekki nákvæmlega sko hver pælingin akkurat er á bakvið sko, að þið veist, af hverju ekki skilur en það er líka eitthvað í sambandi við og ég held að vera eitthvað með hérna að gefa einhverja upplýsingar í gegnum eða þú getur verið með eitthvað tengt þú veist, í eyranu og geta fengið einhverjar upplýsingar þannig Já. Sem ég samt, þú veist, skil ekki
þannig séð sko. Einhver sem væri kannski að horfa og myndi gefa upplýsingar einhverjar þáttakendur sem væri fyrir fram að þig. Já, eitthvað svoleiðis sem að þú veist er alveg hægt að gera bara eitthvað á brautinni þú veist að bara gera þetta óþarlega einhvern veginn erfitt þannig séð sko eða þú veist skiptir einhver máli, þetta er eins og í formúlu 1 þáttu með eitthvað eyrunum að segja þér hvað þú ert að gera, hvað er langt í næsta bla og líka þú veist þegar þú ert í hlaupi þá er bara einhver á hliðalínunni þú veist, að kallar á þig en síðan er þetta líka sko þegar þú ert á erfið með einhver, þá viltu líka og reglulega einhver, þá viltu líka vera svolítið meðvitaður hvað er að gerast í líkamanum þínum og ég sé stundum að fólk spyr hvað ertu að hugsa þegar þú ert að hlaupa að mjög mörgum æfingum þá ég bara að hugsa að hlaupa af því að þegar ég tek fólki í hlaupastýrsgreiningu og þá fer svona aðeins yfir með punktin sem þú getur verið að hugsa þegar þú ert að hlaupa það alveg nóg af líkams meðvitund sem þú þarft að vera með í gangi þarna þú veist bara hvar hausinn á mér hvar hakan hvert ég horfa með augunum axlirnar slakar kjálkinn slakur hendurnar réttar ég að strjúka þú veist hérna þumalputtar og vísifingur bara hvernig löppin á mér lenda bara setja tilfinninguna í til dæmis bara ylinn á þér, bara hvar lendir ylinn á jörðinni fólk á mjög erfitt með að þú veist finna það þess að þú ert að hlusta þetta núna og ert út að hlaupa prófaðu að hugsa hvar ylinn á þér er að snerta jörðina þegar þú lendir eða þú ert að labba, þú veist að því að bara prófa að setja tilfinninguna á það að því að tilfinninguna á er aldrei þarna eða hugsa hvernig öklinn á þér er að hreyfast, er hann að vera fastur er hann að taka mig stórt flex er hann að fara alveg aftur, er hann að fara alveg fram bara og prófa að hugsa um þetta þetta er svona tilfinning sem að fólk hugsar mjög sjaldan en þetta er hluti sem við getur hugsað stjórn að hlaupa og þá vilt ekkert endilega vera með eitthvað í eyrunum En ef svo aðeinlega hlusta núna, hvernig á hann að lenda á iljunum eða hvernig eiga öklinir? Þú getur litið bara á skóin á þér og sérð hvað er stærsti snertingarhluturinn á skóniðinum og það er svona í kringum miðfótinn, þannig þú vilt svona sirkabát vera að lenda þar og vilt alls ekki lenda alveg aftan á hælnum, að þú lendir alveg aftast á hælnum þá ertu líka að drepa alla hérna virknina í öklanum og ylinni að taka á móti högginn og dempa höggið. Þannig að ef þú ert að lenda á hælnum þá mjög líklegt að öklinaður ekki nógu virkur að taka þátt í hérna dempuninni og þá ertu raunin að setja of mikið högg á líkamann sem að er oftast að enda með einhverjum svona álags tengdum meðislum eða eimslum og það mjög áhugast einmitt að fá fólk svona að láta fólk gera nokkur svona æfingar sem að tengjast virkni öklana að þetta er eitthvað sem að svona svolítið búið að drepa þessa tilfinningu af því að við erum alltaf, eða margir lenda oft á hælunum, sko. Þetta er nákvæmlega sem þú sagði mig, sko. Já. Ég man þetta í það er hérna. Við þurfum að hlaupa lög, sagði mig, og alltaf að hlaupa lög og við þurfum að gera hvað þessu mikið. Það er nefnilega. En ég finn hvað ótrúlega mikið mun á, sko, bara þessa litlu breytingu sko varandi rauninni hversu létt hlaupin eru og líka aðlega bara varandi í kofri sko já. Maður er ekki að fá þessi að þungu högg sko algjörlega, það er bara veist, hlaupin, þetta er höggi þrótt sem að segja, þótt að sé enginn að koma aftan eða að tækla þig, þá er samt höggi sem kemur í ykkur einasta skrefi og það er ástæðin fyrir því að þú veist, ég geti látið, ef myndi að taka 100 manns og ég myndi láta þau labba 20 km Þú veist, eiginlega allir myndu verið að geta labba 20 km, að högginn eru það lítil þegar þú ætla að labba, en einnig sé að nú þurfum við að hlaupa 20 km, þetta verið bara randafól, mjög fáir, þú veist, myndu ekki geta hlaupið allan tíman, þú veist, myndu þurfa að byrja að labba, og það er að því að högginn sem koma þannig að þegar þú ert að hlaupa, þau fara í líkam, þú veist, verr í líkamann alltaf heldur en bara labbið, þannig að þú getur ekkit endilega hlaupið 20 km bara í einni beit akkurat núna. Þess vegna fyrir til töðanum sko, ekki töðanum en hérna, þetta born to run sko, við erum alls ekki born to run, það er bara við erum miklu við það sem við erum born to move við getum hreyft okkur allan daginn við getum verið að hreyfa okkur endalaust labbað, þú veist, hitta þetta en að fá þessi högg sko það er alls ekki þannig að allir geta bara farið út að hlaupa og veist, langar vegalindi bara strax það þarf að passa rosalega vel upp á það svona byggja það rétt upp sko þannig við erum ekki born to run born to move heyrið það, er ekki eitthvað bók sem er born to run? Jú, born to run, það er en já, hún heitir einmitt born to run það er einna og þú veist, það er hann einmitt að fara í skilur og segja með þess að sjálfur í bókinu eins og þú veist, hvað er eitthvað 40% hlaupurum eða 30% hlaupurum
lenda í, þú veist, off-þjálun einhverjum tíðanbundi eða eitthvað. Og bara af hverju gerist það, við erum born to run og síðan þú veist, 60 eitthvað kvartir við skilum meðslum út að skilum skónum. Mm-hmm. Og, þú veist, ég hlutaði eru skotnir að við erum ekki að hlaupa neitt berfætt og svona. En hlutaði líka bara því að við erum að hlaupa og gera alltaf mikið, alltaf snemma. Já. Þá ertu að fá þessi meðsli. Ég veit allan að hvað erum ekki borin til að gera. Það ekki að sitja allan daginn við skrifborð. Nei, það lítur að vera borin til múf. Já, það þú veist, við getum hreyft okkur meira en allar dýrategundir. Já. Á svona samfelldum hraða. En þú veist, það að labba meira heldur en að hlaupa. Þú veist, þú ert að æfa mjög grimmt til þess að geta verið þú veist, eins og einhver gæði sem væri born to run, sko. Já, maður hefur tengt þetta meira eftir að hann var eldri, sko, að það var tvennt ólítið að vera að taka æfingu og hreyfa sig. Já, algjörlega. Þú getur fara æfingu og tekið einhver hörku æfingu, en síðan bara hvað með þessa göngutúra, þessa teyrun á milli, eða akkurat. Standa þú vinnur. Eða... Algjörlega. Þannig að maður er ástókin að hreyfingunum bara. Mm-hmm. Það hefur verið alltaf að vera að maxa sig, sko. Bara, þú veist, og þannig á það líka veru, þannig virkar þetta þannig að þetta væri eitthvað sem til langtíma dæmi. Já, staðar við sem að sé að drepa sig eins og tvisvar á dag og... Já, þú veist, maður þarf að hugsa líka um það þannig, þú veist, sem hreyfingu, þú veist, hreyfing á að vera eitthvað sem að á geta fylltir alla ævi. Þú veist, það mjög mikilvægt að fatta, þú veist, hreyfing ekki val. Þú verður að hreyfa þegar alltaf að lifa þokkilega heilsusamlu, þú veist, alltaf að lifa lengi og lifa góðu lífi. Það var morgun, ljóst. Þú veist, en hvað hreyfing er, einmitt, það ekki að þú þurfir vera að vera einmitt eitthvað dáin einhverstaðar út í skurði eftir og tókst þessa hreyfingu dagsins af því að ef fólk hlusta bara svona tókla með þetta hlustun þegar þú ert að marga morgun útastætti og bara alls konar dæmi að lækna að tala heilsusamlega sem til er bara 30 mínútur göngutúr á hverjum mesti eða þú veist þessna bara 5 sinni í viku það ertu góður sko þá varst að fá þessa hreyfingu á hjartað og það er að sem skiptir mestu máli sko hjarta og blóðrásarkerfið og það sé í góðum gír. Og þetta er nóg skilur, sérstaklega fyrir fólk sem er orðið 70 og eldra eða eitthvað, þá bara 20-30 mínútur á dag er bara þvílíkt, gott sko. Og fyrir mjög marga því miður á hérna, milli 20 og 40, þá er þetta bara hellingu sko. Já. Og því að fólk er alltaf oft að lendi því bara hreyfing dagsins, null, þú veist. Það er galið. Þannig að hlaup er lífið, ég hérna, við erum búin, ég heldur sért, ef þú ert ekki búin að selja ykkur það að hlaup sér lífið, þá verð ég hérna illa svegtur, sko. Ég ætla að vinda mér næstu hérna spurningu. Hvað miskilur fólk við þig? Hvað fólk til að halda því sem er ekki endilega rétt? Klálega, einmitt, eða já, örgulega, ég veit það ekki, kannski að þetta sé að maður sé með eitthvað svona meðfætta hæfileika í einhverju. Mm. Ég hef hugsað mjög mikið þetta, sko, að eina sem að ég er svona actually mjög góður í, kannski svona að einhverjum, þú veist, alvöru mælikvarða, er bara að vera duglegu, sko. Það er ekkit, ég hef hafa fáranlega mikið fyrir því, þú veist, þegar ég var í fótbolta eða körfbolta að hérna vera góður í þeim íþróttum, líka kannski, þú veist, að vera í þessum yngri landsliðum í körfuboltanum, ekki að maður var hérna, hæstimaðurinn, sko, ég var ekki með genatísku 2.5 á hæð, sko, þú veist, að hafa fáránlega mikið fyrir hlutunum þar og saman með hlaupin að það sem þú verðst að leggja, þú veist, það sem maður er búin að leggja á sig er alveg bara, já, mjög mikið af svona aga og metnaði og bara vera duglegur almennt, sko. Þannig að það að þessi komið eitthvað svona náttúrulega til mín er örgulega svona það sem að kannski væri örgulega mest miskilega. Þetta er alveg, já, lífið þú veist að ég myndi aðeins alls ekki segja að ég væri eitthvað genatíst frábær í þessi ég með, þú veist, til tölulega stutta fætur með við búk og já, það er ekkert svona eitthvað og ég er flatfótur líka sem er ekki hérna að tala vera eitthvað sérstaklega gott í hlaupunum. Þannig að já, þetta er klálega þetta síðan eitthvað meðfætt dæmi. Fóna fólk heldur sér bara fólk á það til að halda með sér með einhverjum bara bílað meðfætta hæfileika en rauninni, ert þú búin að sína í dugnaði að þú er búin að bara þróa í rauninni og bæta þína hæfni í hvort sem það er í körfubolta eða hlaupum? Já, algjörlega. Sko. Að þetta er ekki eins og að því körfubolta getur séð þetta svo skýrt
að ef einhver 205 eða 210 getur svona hlaupið þokkalega eins og einhver sem væri 190 það rosalega genatist og horfið bara já, þetta eru, þessi gen eru þarna 210 það bara, horf, það gen þú getur hort á það það ekkert eitthvað svona, þú getur ekki kent eins og maður segir, þú getur ekki kent hæð í hverju bólta en ég myndi segja já, ég ekki með einhverja marga einhverja svona, svona þætti annað en það mögulega sem sagt hvatberar, þeir berast í sem er sem sagt orkugjafi orku hús frumunar og er mjög mikilvægt í langhlöfum, það sem sagt berst úr móðurætt meira og í móðurætt er miklir hérna íþróttamenn og voru miklir langhlauparar, hlaupara hérna menn frá Borgarfirði eystri og ég mögulega fengið eitthvað það en það svona hérna en maður sér það allavega ekki þú veist utan á, ég ekki með neitt svona þannig séð eitthvað utan á sem eitthvað svona eitthvað stórkostlegt sko Nei, en síðan lítur utan út fyrir að ekki smítast bara í hlaupinu eða körfubolt, en nú erum alltaf með, hvað er, fjórar háskólagráður, ekki rétti mér? Jú, fjórar, þrjár meistaragráður. Þrjár meistaragráður í háskóla, þannig að, þú veist, það sem búin að lýsa er henni, sko, yfir einhvern veginn hýrt grósku hugafar. Já. Það bara svona, þú veist, til grósku hugafar festu, hugafar festu, hugafar trúa, bara ég bara annarkvort góður í þessu ekki, eða bara meðfættir eiginleikar eru allt skilurinn sem kannski fólk heldur að þú sér með. Mm-hmm. En síðan að grósku hugafar trúa því að maður sama hversu að hæfileikar séu ekki allt og maður getur bætt og þróað hæfileikana sína. Og þú svona, mér finnst það svona enginn allan að þína sögu að þú trúir því alltaf og getur bætt því ef þú sýnir dögnu að leggja vinnuna á því, sko. Algjörlega. Það er bara krúsjál, sko. Ég held að þetta sé algjörlega líkil að hafa að trú á þessu sko sérstaklega við sjálfansinn líka bara við börnin sín og fólki sem að vinnu með og svo framvegis sko að maður hafi trú á því að það geti bætt sig sko algjörlega sko já, ég held að það sé algjörlega líkill ef maður ætlar að ef maður trúir að maður getur ekki bætt sig þá náttúrulega af hverju ættu maður að framkvæma einhverja hegðun sem þú veist, myndi hugsalega bæta sig sko þú myndir ekki gera það sko nákvæmlega. Og að sína allan hann dugna, gera allan hann mistök vera svona opið fyrir að fá feedback varandi hvað það gera mig, til að bæta þig þannig að, ok, mjög veist það mjög áhugavert síðasta þáttasería sem hún hámhorður og elska þér Það er Vá, ég sko ég einmitt horfi ekkert eitthvað á svakalega mikið af þáttum sko ég veit að ég núna að horfa á Chappelle Show aftur á hérna Netflix sem einhverjir bestu þætti sem að vera gerðir er reynda þú veist frá 2003 og 2004 síðan eru líka hérna Inbetweeners IT Crowd það eru hérna það eru mjög góð þættir en það eru mitt En já, ég er auðvitað, ég myndi að segja það, er auðvitað Chappelle Show sem er hérna, ég veit í hvort þegar þegar horfa hám horfa, hún er nú bara tvær seríur, sko. Ertu mikið í því að horfa þetta á kvöldinu, svona? Nei, voðalega lítið, sko. Hvað þannig, gerir þú þá? Ég stari út í heiminum og pæli í jörðinu. Nei, já, ég, þú veist, ég horfi á svona einn og einn þátt hér og það, þú veist, það er að vera virkilega Góða séri, ég er algjörlega því að eiginlega læt fólk sko um það að horfa þættina og ef að þættinir eru nógu góðir, þá myndu frétta að því á einn eða annan hátt sko. Og já, það er kannski þarna, það er síðasta þáttar séri sem að hérna Nicole Kidman og Hugh Grant, hvað heitir hún hérna, sem að já, nú mann ég hvað hún heitir þetta var ekki killing Æ Er þetta sem var á stöðna hérna já, með daginn, hann? Já hann með narcissist já. Hvað heit hún? Vá wow. Ég man ekki, anyway, allavega hún Er ekki ekki Já, það er svona þáttu sem að, ég byrjaði að horfa á þegar allir voru búnir að horfa á hann Já Það var allir búin að tala svo mjög um hvað það verið geðið og þá fór ég á mætti og horfði á þetta Það varstu með predictability Já, slefti ég skilur að horfa á og síðan tekki ég hérna til nokkri vini mínu sem eru mjög duglegir að horfa á
hina og þessa seríurnar og síðan látum að vita þegar eitthvað mjög gott komið að þá svona horfum maður á þátt og þátt sko. En annars hérna já, þú veist, kvöldin, þú veist, þá stundum einmitt horfum maður á einhvern smá búta þátt en það er eiginlega, ég er eiginlega oftast að gera eitthvað annað eða horfa einhver YouTube myndbönd eða hlaup eða fræðslu fyrirlestra eða eitthvað glata eða gera hlaupaprógrum eða skrifa það er svona en mjög sjaldan sem ég horfi eitthvað á ég veit að ég horfi eiginlega bara aldrei á þú veist, tvo þætt í röða einhverju sko það gerist eiginlega aldrei sko það er eitthvað síðist þegar þetta voru Your Honor horfa á tvo þetta því eru þannig að já ég mjög lítið því að há að móra þetta nema þessi mjög, mjög góð skilji tökum næstu þetta er fyndið og fyrst að nefna hefur þú tekið þetta að sjálfur í lágleipi, hugsaðu bara hver er uppáhaldsmatur? Já, þú veist hugsaðu um þetta ég ætla að byggjum stuttasværi samt já. já, nú fyrir hérna tvekja tíma fyrirlestur en uppáhaldsmatur minn er definitely pizza okay. það er alveg bara 100% skilur hvernig pizza, hvað er að tala það er sko alls konar en það er klálega hérna eldbökuð pizza og tiltölulega þunnbotna nema þegar maður er í kvíldatímabili og langar virkilega að drepa tilfinninguna að langa frá út að hlaupa þá færir þú veist djúpstekta pönnu pizzu sveitta pizzu sem ekki að þetta þú ert með einhverja svona tilfinningu eftir þetta, þú ert bara einhvern veginn alveg off sko, bara eitthvað þið langar ekki hreyfa bara eitthvað alveg slagur sem við þægilegt í kvíldatímabilinu að vera með mat sem að já, þegar hjálpa þeir að langa ekki að fara út að hlaupa þótt að viðst að því innri kvötin oft mjög mikil að þeir langar að vera að hreyfa og gera eitthvað sko, þá hjálpar það til en já, annars bara ég, þú veist, algjör aðlæta æla á pitsur borða æla bara hvað sem er, allt eru að panta pitsur og bara, get ég bara sagt, bara sama og þú eða whatever sko þannig að, en þetta er bara einn fullkomin matur, það hlýtur að vera þetta er, þú veist, og einhvern hátt þannig að það er algjörlega pizza og getur sett einmitt hvað sem er á þetta sko. og passar getur passa fyrir hvaða eða reyndar ekki, eða jú lágkálvetna pizzur eða segir sko, getur passa fyrir hvaða matar eða sem er sko. Getur verið með grænmetispizzur og getur verið með eða langar mikið gjöta pizzuna eða langar að vera með hana ekstra hotla eða það eru til einhverjum lágkálvetna botnar það eru til sko það er erfiðara En já, þetta er einn fullkomni matur. Sko. Ja, fólk... Allir aðeins að segja sig ekki pizza er að ljúga. Já, ég ætla líka. Þannig að hérna, ef maður vill þrýsta sér í kvíldatímabil og ekki æfa í kvíldatímabil þá vitið það að við fáum okkur djúbstekta hérna, pönnu pizza. Þykka með öllum efnunum sem þið getur fundið maður. Já, þá bara langar ykkur greið okkur. Já, en sparið þetta endilega fyrir svona, kannski 2 ári, 3 ári, ekki mikið meir en það. Hvað er hann oppurinn í höfður? Hvað er hann oppurinn í höfður? Það er ég meðin að þetta er ég get alveg deilt inn Nei, það er bókstælega eina sem ég á náttbúrun er varasalvi okay. að því ég er með það er bara komið einhverja rútin hjá mér að ég verð að setja mig varasalvárun ég fer að súa okay. að hérna, það samt er ég ekkert með eitthvað Ég nota ekki vara svo að dags dagli eða yfir daginn en bara er eitthvað við að tilfinninguna að vera með svona mjúk Við þú gera ekki út að með þurra varir Nei, ekki, bara svo mjúkar Þetta er eitthvað tilfinning sko, þetta er ekki tilfinning og þess með vara hérna, mjúkar, ég veit það ekki skilur, þetta er bara komið núna inn í einhverja rútínu hjá mér að bara náðinni fyrir að sofa þá verð ég að setja á mig svona vara svona varirnar Þú svoðu betur Já, ég held það sko en Er þetta bragðlaust eða einhver líkt? Bara það skiptir engu máli sko Núna er einhver, hérna er jarðabir bragðanum Núna og en þetta er eina sem er á náttfórinu Það finnst mikið einn Já, þetta er út í það Já, þetta er bara, þetta er facts Maður er að prófa þetta
ég mæli með að prófa þetta. Skoða rannsóknir bak við þetta, hvað hérna? Nei, þetta var bara, ég veit ekki af hverju ég gerði, ég veist, ég hef gert þetta lengt þegar ég hef verið með eitthvað smá maraþurku eða eitthvað og það bara einhver góð tilfinning, sko. Já. Þannig að, já, ég mæli með að prófa þetta, sko, definitely. Gekkja. Sýkja bara því. Hvað að finna það sem hún lendi nýlega? Sko, finnasta, þetta svona, þetta kannski grátbróslegt. Þetta er alveg mjög fyndið, sko. Já, sem sagt, fyrir 3 vikum síðan, þá sem sagt, lenti ég því að þá var ég sem sagt, ég mjög passasamur með allt sem að kemur að hlaupum og reyna að vera alveg, þú veist, gera ekki, þú veist, ég ekki fara á skíði í 6 ár, bara því að, þú veist, ég ætla ekki að vera eitthvað, já, og ég slasaði mig á skíðum, þú veist, ég basically mest áhættatrið sem gert að fara í körfubolta, þú veist, ég fer samt eginn aldrei í körfubolta heldur, eða fótbolta eða neitt svona til að passa upp og ég ætla ekki að vera eitthvað, já, hvernig gerist þetta, já, ég meittist í fótbolta bara eitthvað, já, frábært, hvernig vera að hugsa smáarnar, eitthvað. Og ég ætla ekki að vera með þannig meðsli en síðan, fyrir 3 viku síðan, þá ákveð ég í að taka smá glímu við hérna góða vinkonu mínar sem hún er glímumeistari góða vinkonu mínar og hún er glímumeistari og hérna og við erum svipaþung þannig að þetta var jafnu grundvelli þyngdaflokki, sama þyngdaflokki og ég kann ekki glíma sko og ég hef aldrei hérna verið eitthvað æfa eða gert eitthvað svona en mér alltaf langa til að prófa að sérst, glíma glíma við sérst einmitt konu sko, því að kallar eru með svona einhvern veginn hugmynd að veist, sama hversu góð konan væri veist, já, ég get alltaf, þetta alltaf potti tekið hana sko en það bara alls ekki þannig og hún hérna var að pakka mig saman en þetta alltaf endaði ég var ekki tjókaður eða eitthvað við hérna, þetta var svona sem ég aðtölu, hún hefði líklega unnið og dómara úrskurði sko, en í þessu dæmi, þá gerðist það að ég brákaði rifbein og var gjörsamlega að deyja bara, þú veist eins og fólk sem við lentið því að brjóta rifbein er hérna það er bara vont að anda, vont að hlæja vont að bara gera allt sko og ég hérna þetta var bara fyrir 3 vikur síðan og ég var bara þú veist hérna mjög stressaður, ég myndi missa af Íslandsmótinu og eitthvað en allavega síðan bara verður þetta aðeins betra og betra og betra og ég síðan búin að æfa svona þessi 10 daga fyrir Íslandsmóti og síðan á ég ammæli hérna föstudaginn og þá hérna var ég vakin hérna kemur pabbi inn og ætlar að vekja mig eitthvað og er að vekja mig og svo ætlar hann að knúsa mig og hann var að gleyma að ég væri þess að svona slæmi rifbeinin og kemur, þú veist, ekki bara knúsa heldur, tekur svona utan rifbeinin og svona hristi mig svona og ég bara, þú veist, missi andan aðna og bara einhverju sko sár kvalin bara og hann eitthvað, hvað er hann að grínast drengurinn eitthvað, hvað er þetta eitthvað og var bara hann að lápa eitthvað og sé hann eitthvað, já, heyrðu að hann var að drífa, ég er reyndar að fara, ég er að fara í vinnuna og ég bara ligg í rúminu og var að deyja hann eða ég myndi að segja að þetta væri svona grátbroslegt sko, þetta hann var alveg búin að steingleima þessu sko og koma þarna bara svona og hristi þetta og væri ökla brotan, einhver kem og hristi öklana sko. En sem betur fyrir var þetta ekki það slæmt ég gat allan að keftum helgina en mjög hans þetta mjög svona fyndið eftir á að bara vekja eitthvað með hérna ammæli, já, til að mikið með ammæli við ætlum að rifbeins brjóta þig þannig já hressandi byrjun á deginum já, þetta var mjög hressandi byrjun á deginu sko. En þú ert fyndingur já, mér finnst alveg gaman að hérna, grínast sko. ég er mikið húmor fyrir já, bara fyrir því að vera að grína sko. Ég væri hérna fór í 12.0 í Vestló þar sem er nú sketsa þáttur og snýst mikið um að grínast og gera grína sjálfu sér þannig að það er
og ég líklega svona sem ég hlusta eitt svona podcast sem ég hlusta mest á þeirnir tvíhöði að hlusta Jón Gnar og Sigurjón Kjartansson vera að rugla eitthvað og það mjög mikið að grín sem að stelur þaðan sko grín, það gaman að hlæja sko óhamingisamur heimsvingur eða hamingisamt flón já þetta mjög áhugaverð spurning sko og ég þetta alveg hérna því þú veist því meira sem þú veist að hérna því meira veistu að hvað veist ekki sem maður alltaf getur leitt í að hérna í að mögulega vera óhamingju samari til þess að þú væri bara í 100 manna samfélagi og heldur að það væri heimurinn og þú væri bestur að hlaupa þar eða eitthva og það væri bara þvílíkt sáttur allan daginn bara eitthvað lang bestur í heiminum sko, því heimurinn þinn bara þessir 100 manneskjur þessu alltaf svona ferða lengra og lengra hérna, og sér að heiminn stærri og stærri og sér hvað þú ert léleir og léleir með að við í rauninni alla kannski heiminum eitthvað, já, heyrðu, kannski ekki það frábær þannig að þá kannski getur hérna hamingina þín minka sko. Þannig að en ég myndi alltaf velja hérna, að vera hamingjusamt flón sko. Ég hef alltaf hugsað það sem hérna, að það væri rauninni bara betri staður að vera og þótt að maður sé kannski meira í áttina að vera einhver óhamingjusamur heimspekingur að vera að pæla endalaust í hlutunum og vera að sjá hvað maður er ekki nógu góður þessu ekki nógu góður í hinu en samt þú veist að finna ánægjuna í því að þú veist þannig að ef maður þurfa að velja auðmynda þá myndi ég myndi velja bara hamingjusamt flón þó að hérna minnst það svolítið svona hart orð sko að því að ég segi, maður er verið æft mikið í Afríku og þú veist, það er fólk sem á lítið sem ekki neitt og en er bara glaðasta fólk sem þú er hitta á ævinni og þú veist, svo hérna og svo erum við hérna á Íslandi sem að eigum allt og höfum allt og erum með öll met í þunglindislífjum og svona hérna og óhamingju nánast þannig séð svona að á einhverju svona þannig skala þannig að áhugavert sko tala, ég verði þinn að tölu sko hann var komin, að ég var alveg komin að það væri sko ætti að vera jafnvel þriði að væri hérna hamingjusamur heimsvingur eins og þú sem það kom inn á sko en kannski pælingi mín með eins og spurningu er náttúrulega svo að hversu, hvað er línan milli þess að vera meðvitaður bara ákvarðanir sínar, bara dagstælega og bara hvernig það hefur áhrif á bara heiminn, og því meira sem þú skoðar heiminn, því bara flóknari verður hann og maður bara svona baffist að kannski líta blind framhjá sömu hlutum og vera bara gera eitthvað sem gefur manni hamingju basically án sem að vera að pæla eitthvað meir í því. Algjörlega. Þannig að en þú ert svona, ef myndir við að velja um annarkort, þá myndir við velja hamingju samt flón. Já, ef þetta var einu tveir möguleikarnir, þá myndi ég örugglega fara í því að þú þá lifirðu basically lífinu í gegnum sem eitthvað ferðalag og þú fattar aldrei að kannski að það var eitthvað sem þú varst að missa af. Ignorance is a bliss. Já, þessi, ég meina það alveg ástæða fyrir að fólk segir það en þú myndir ekki vilja að allir myndu vera þannig þá væri mögulega heimurinn ansi skrítin sko ef allir væru bara hérna með ignorance is bliss bara í öllu sem við væri að gera þá eða kannski ekki, kannski væru við bara öll í kannski væru bara til 500.000 manns í heiminum og við byggjum öll ennþá bara í Afríku því að við værum bara eitthvað að dunda okkur á gresjuna þar sko og í sól og með nóg land og bara nóg að borða og allir bara tiltölulega hamingjusamir og enginn að pæla neitt í neinu en síðan væri sér þarna þessi hópi sem að vera eitthvað óhamingju sem er heimspíkja sem ákveða að byrja að labba í burtu frá Afríku og koma okkur til Íslands þú veist, beki, við áttum að fæðast í Afríku í frábæru veðri og sól og gleð og gaman, skilur við en það var einhver óhamingju sem er hæ heimspíkingur sem byrja að labba í norður og svo sildu eftir norður og svo þurftu við að skilur við einhverju hérna, myrkri og kulda meðan við hefðu geta verið bara einhverju geggju sléttu samfélagi með dýrum og bara heimurinn væri aldrei ef það væri þannig, þá hefði heimurinn aldrei orðið meir en skilur við ég veit að ég 500.000 manns eða eitthvað við erum bara alltaf búið á bara svipuð sama svæðinu og verið ekkert eitthvað mikið við bara náum að fjölga okkur eins og hérna maturinn
getur haldið uppi og þúst barnadauðin alltaf væri miklu meiri og alls konar svona dæmi. En það myndi ekki fjölgunni væri ekki svona veldisvaxandi eins og hún varð sko. Já, en ég held líka þúst ég náttla stilla þeim sem spyrir þessa spurningu kanskje upp ósanngjarnan máta því að kannski er þúst eins og með allt þá verður þetta bara ákveðin samblanda sko. Jó, jó. Held að ég þúst ég myndi líka setja þig á og hann með heimspekingum með að hvað pælt mikið minn og skrifar heila bók um hlaup sem eru bara mjög þykk bók og og ég veit þú pælir í mörgum hlutum. Já. En samt líka veit ég að þú veist hérna þetta sé ekki annað hvort eða þetta einhver blanda stundum já. Það maður að vera meðvitaður og stundum það maður bara aðeins að bara já en mér er ekki að taka sko einmitt svona pælingu að þú þarft bara velja já. Annað hvort að þú veist að þegar það er náttúrulega með allt náttúrulega blanda en síðan svona stundum að það líka önnur svona pælingar sem að maður getur tekið bara þú mátt annaðhvort aldrei drekka skiluru Pepsi aftur eða aldrei drekka kóka eða eitthvað eða bara þú ert aðeins að hugsa það ég meina þú getur náttúrulega alltaf þú færði kannski stundum setja hvað skilur en þá ertu kannski að hugsa ok bíóhús eru oftast með þetta eitthvað mér langar að vera með kók og popp eða eitthvað þú veist bara þú ert að pæla eitthvað að því að þú veist auðvitað er þetta blanda en að gaman að pæla svona þú þarft að segja annaðhvort setja það í spor já, bara segja það að þá þarft oft að hugsa og það eru margir sem þú getur ekki spurt svona spurninga að þeir munu aldrei koma með neitt svar þeir munu alltaf segja að blanda þið einhvern veginn saman en það mjög áhvert að taka saman spurningar og þú bara nei, segðu bara annaðhvort þannig mæli með að ég held að fara með það já, að því að þetta og segja að þú mátt ekki blanda þú bara þú verður að vera algjörlega annað hvort annaðhvort ertu alltaf að pæla og ert frekar ofvísa eða þú ert bara hlaupandi í hringi og þarna lífinu já og veist ekki neitt að neinu húsið þitt brennur og þú ert bara þú spurði mig einu svona sambaralega spurningu manni já. Hvað helst einu sinni væri satt en þú ert öðru máli í dag veist, eitthvað sem þú ert að aflæra en það bara nýtt já, vá, þetta er einmitt frábær spurning og þetta er ein uppáhalds spurningin mín að pæla einmitt hverju ertu búin að skipta skoðun á já, eitt svona fyrsta sem kemur við hugan á mér kannski hérna systir mín Jóna Þórey, hún er hérna mikil og mamma mér reynda líka miklar baráttu konur mjög stoltur af þeim að hérna og það var sem sagt svona svolítið kannski svolítið erfið pæling en sem sagt að svona brandarar óviðeigandi brandarar eða óviðeigandi svona komment sem er kannski, jú, okay, það er óviðeigandi á sem sagt aldrei rétt á sér af því að við segjum til þess að við erum hérna fjórir einstaklingar saman sem erum allir bara allir mjög heilsteftir, allir með bara veist, þessa réttu skoðanir bara, við erum allir bara, er allir bara mjög á öllu mæli hverju mjög góðar manneskjur að þá er ekki í lagi að samt þótt að við þessi bara fjórir lokarhópur að grínast með sem sagt eins og þarna við vorum að tala eitthvað svona, grínast með eitthvað komið svona kaltrembu joke eða eitthvað eða koma með eitthvað svona grín á einhvern minnlutahóp eða að já, koma með eitthvað svona þannig komment sem er ekki pólitískt rétt basically. Já, bara ekki eitthvað sem pólitískt rétt að það er ekki endilega sko pólitískt rétt af því að það getur verið á marga vegu sko. Okay. En af því að þetta er svona af því grunninn, það er engin engin heilstift bara engin manneskja sem finnst í alvörunni í lagi að segja eitthvað að þau með konur skilur bara segja eitthvað niðrandi um konur ég bara getur ekki verið að ég finnist það í lagi, þú veist, þú átt mömmu og systur og þú átt frengur og eitthvað að því að pólitískt rétt getur verið á alls konar vegu skilur, pólitískt rétt getur verið mismunandi merkingar og mismunandi stöðum sko en eins og með konur það eru nú allstaðar og eitthvað eins og það að segja hérna já, bara gott dæmi að því hversu langt við erum komin í Íslandi með öllum í Saudi-Arabíu, þú veist, það sem eru að berjast fyrir því að fá að keyra segjum að þetta verið umræðin hefur sem fjórum einstaklingum og einhver myndi segja já, mér finnst nú að nú alveg fárum þegar þetta bara að konur séu með hérna, aukubróf yfir huga, það eru svo glataðir, hérna, bílstjórar
og þú veist, þessi fjóri að segja þetta inn í þessum lokaða hóp finnst mér samt ekki verið í lagi og þú ættir ekki að segja það þar heldur af því að bara með því að segja þarna að fyrst að þú veist samt ekki alveg hvað allir hinni gera, þú veist kannski minn einhver þeim segja einhverjum öðrum hópi aðeins og að það væri 50 einstælinn sem að ég vissi ekki alveg hver væri þú veist, þá getur þessi einstælinn fara út í samfélagið og hann að þú ert að búa til menningu sko. Og í rauninni þá er þetta þessi, því mér fannst að vera alltaf lægja að við værum eitthvað svona að grínast eitthvað með svona eða segja eitthvað joke whatever sem að er þú myndir aldrei segja í stórum hóp sko. Mm-hmm. Að ég myndi segja að þetta sé ekki í lægi að því að þú ert að hugsa sko, að breyta menningu og breyta hugafæri og það þarf líka verið hjá þér að þú þarft að geta að tjekka þig af að þér langar að koma með eitthvað joke að það líka skilur pælingin en af hverju finnst þeim þetta fyndið af hverju finnst þér fyndið mögulega að segja þetta það að því að þetta eitthvað sem kannski má ekki segja eða á ekki segja eitthvað en þá ekki einhver ástæð á bak við það er þá ekki eitthvað líka sem þú þarft að kannski hugsa með það og síðan þarft þá kannski hugsa ok, af því að ef þú ert að segja þetta og þeim finnst það mögulega fyndið er þá einhverjir aðrir hluti sem þið eru að gera sem er ekki veist, réttir alveg af því að þetta er svo djúft sko svona eitt svona lítið komment að svo kannski missir út er þér í stærri hóp og þá er einhver ein manneski eða tvær sem að veist, taka það mjög illa eða einhver annar sem að já ok, það er í lagi að tala svona eða eitthvað Já, þetta byrjar alls saman einhverstaðar sko Já, þannig að veist, ég var svona ég breytið svolítið skoðan á þess að mér fannst þú veist, jú ok, ef við erum hérna bara einhverjir vinirnir að tala saman og djóka og þá svona er allt í lagi að segja bara hvað sem er en svona, ég var svona og það var eitthvað svolítið með svona, tilkomið þarna, að ég var svona eitthvað að grínast í þeim veist, mm-hmm. mömmu og systur minni með eitthvað svona sem ég vissi að skilur myndi svona aðeins triggera það svona, en þú veist, ég bara að djóka en svona, nei, þetta er ekki að maður ætti aldrei að djóka um þetta mm. og mér varst að bara svona hugsa aðeins betur um þetta og bara já, og ég er bara sammálaði að þú ættir rauninni aldrei að sjókum það þótt á þess ert í einhverjum mjög lokuðum litlum hóp að það er einhvern veginn hefur ekkert upp svo, gerir ekki neitt fyrir neitt sko, alltaf hann ekkert jákvætt við það sko. Myndir þú værir í hópnum og einhver myndi koma einhvers konar komment sem myndi þú myndi tala finnast ekki vera viðandi myndir þú láta vita því eða, veist, hvernig myndir þú nei, alls ekki nei. Sko bara alls ekki bara láta það inn um eitt og út um eitt já, ég myndi, ég, það væri það er að vera eitthvað rosalega það er að vera eitthvað mjög svona mjög kannski lokaður mjög, eða, veist, ekki fleiri en þrír sko, eða, það væri bara tveir eða þrír eða, max, en það er svona annars er, hefur aldrei neitt upp á sig skilur að brjóta einhverja stemminguna og taka einhvern svakalegan slag þar þetta er alltaf eitthvað sem þú ert bara að finna ég á sjálfu eða skilur Já, þetta er svona góða punktur, ég meina allt þetta, þú veist, þetta byrjar öll, hérna, eins og við talaðum við búum til menningunni, þetta byrjar einhverstaðar og þetta byrjar í svona litlum hópum bara mm-hmm. sem þú leifið er að segja eitthvað, skilur mig og maður veit ekki hvernig hinni fjóri einslingir segja síðan í öðrum hópum og svo framvegis. Þannig að ég er ekki að tala sko hluti sem eru svona eitthvað, það þurfa að vera politically correct. Nei, nei. En ég er að tala svona þú veist, það eru mjög svona kristals klýr, já, svona skýri hlutir sem að vera með, þú veist, hérna ökuréttin það er frekar svona, þessu flesti sem eru svona alveg sammálu það, já. En ekki síðan eru alls konar hluti sem að já, sem menn flokkundi svona vera politically correct sem að er ekkit þú veist, endilega allt Nei. Rétt Nei. Því að það er akkurat núna er það politically correct en er það kannski ekki eftir 5 ára eða var ekki fyrir 5 ára síðan sko. Mm-hmm. En svona augljósir svona hlutir já finnst mér að maður þarf að eigi ekki að maður eigi aldrei að vera grínast með sem ég svona kannski svolítið til mikils ætlast en já allan ég breytum það er svona hverju ég breytum skoðan á sko já, mér finnst það bara mér finnst það geggjuð en að geggja eitthvað sem voru álært sko eða bara, eða lært upp á nýtt sko Hver er helsti vendupunktur sem eru upplifað í lífinu þessa? Þvílíkar spurningar. Hei ekki? Jú. Ertu ánægð með þetta? Já, þetta er hérna, það eru
alveg nokkrir sko en helsti já, kannski ég geti jú, ég meina ég myndur alveg ætlega já, þannig að vendipunktum sem breytir svona kannski já, það svona tveir kannski svona sem að, já þetta eru nokkrir svona stórir ég myndi segja að að vendipunktur já, hafi klálega verið og vilja velja eitt sko þegar þeir eru aðal vendipunktun er pottet þegar að ég ákveð að ég ákveð að sérst fara ég er á tvítur er útskrifast 2011 er útskrifast úr Vestló og ákveð að fara í útskriftaferðina í Vestló sem þýtti það að ég myndi missa af fyrstu tveimur æfingunum með 20 ára landsliðinu í körfubolta og þá voru við sérst í þá var 15 manna hópur og það átti sérst eftir að skera niður í 12 manna hóp sem myndi fara út á Evrópumóti síðar sumari og ég þú veist þurfti að taka þess ákvörðun bara á ég að sleppa útskriftaferðinni og ná þessum ná öllum æfingunum eða á ég að fara í útskriftaferðina og mögulega skilur ég náttúrulega hafa áhrif á líkundar mínur að komast í landsliði og ég ákveð að fara í útskriftaferðina enda síðan með að vera valin 13. Maður í landsliði og valið var svona þessi ég lýsi sögunni svolítið er hefst, hann, hérna, Martin Hermanns að segja hann hérna okkar besti körfuboltamaður í dag hann er hérna 3 árum yngri en ég en hann var samt hérna einn af þeim sem var í 15 manna hópnum og fyrir mér þá var þetta svolítið svona stóða milli mín og hans sem hefði verið 12. Maður hann var sérst valinn og ég var 13. Maður sem þýtti að okay, ég var að æfa með hópnum eða einhver skildi detta út en þetta var í byrjun sumars og 2 ára maður þá hafði ég hlaupið sérst Reykjavík maratonið fyrsta skipti 18 ára bara óveður og lenti í öðru sæti þá og þá ákveð ég bara heyrði en ég prófa bara að æfa fyrir marathoni, gæti ekki náð kannski að ég spetri árangur í stæðin fyrir að æfa ekki neitt og mæta bara þannig að ég byrjum sumast ákveði að vera að æfa með landsliðinu, þannig að 20, 13. Maður og svo fekk ég bygga Sævar frænda til að gera fyrir hlaupaprógram sem enda á því að ég sem sagt vann Reykjavík marathoni bara Íslendinga og útlendinga fyrsta skipti og þá var svolítið svona ákveðið að maður hvaða leið maður var að fara, maður var að fara henni úr körfunni í hlaupin þannig að það var svona bæ-bæ körfubolti hæ-hæ hlaup og sama skapi hérna, já, þannig að þetta var svona hefur haft mjög mikil náttúrulega áhrif á lífumanns eftir það, sko. And the rest is history. Já, það er svolítið, þannig að þessi en það var líka svo margt í, sko, því að líka ákveða að fara í útsetaferðina og ég mjög sko metnaðfullur og svona bara dedicated íþróttamaður sko. Bara að vera íþróttamaður er eitthvað sem ég bara hugsa mjög hlýtt til bara alla ævi og það ákveða samt að fara í útsetaferð og sleppa og missa af þú veist svona æfingum er eitthvað sem að þú tengir ekkert endla við bara svona uppið þeir það mikir eitthvað sem auðvitað alvöru íþróttamaður hefur bara sagt nei, ég er ekki að fara í útsetaferð ég er að fara hérna á landsliðsæfingar hérna yfir 20 eitthvað. En þú verður líka að hugsa lífið svolítið aðeins heldrætna heldur en bara það þú veist, að íþróttin er upp á endan öllur, sko. Þú veist, það er líka félagslega hliðan og það er líka upplifunar og minningarnar og þú veist, allt sem að gerðist þarna veist, í útskriftaferðinni sem þetta tengir fólk saman ég sé þú veist, ekki neitt að því að það eru 1,000,001 skilur minning sem átt þarna og upplifunir sem þú mynd aldrei aftur geta gert. Þú veist, ekki að ringja eitthvað 2 metri, hey, eru þið 300 krakkar til að koma saman og fara allir útlanda bara eitthvað er ekki að vera að gerast þannig að mér að staða líka að vera svona ákveðin vendupunktur að átta sjá okkur þessu jafnbæði að vera íþróttamaður eða þú verður líka skilur að lifa lífinu þetta er ekki bara spurningum að vera með eitthvað algjört tunnelvision þegar þú veist
þetta lík snýst líka það að vera einmitt hamingjusamt flóna á einhverjum tímapunktum sko. Já, og hvernig ja, með, ertu með þannig í dag, þú veist? Já, við bara... Við ekki flest tekjum með bara íþjóttamannin Arnar, skilur við. Já, það alveg, hérna, maður þarf að passa upp á að vera, gera þetta þannig að allt svona gangi upp, sko, en það alltaf svona aðlega þessi svona kvíldar tímabil sem eru svona 2-3 vikur, 2 á ári, sem maður svona leifir sér basically bara allt sem maður myndi ekki enda vera að leifa sér yfir tímabili sjálft. Og það einmitt finnum maður mjög svona gott balans á þessu, sko. Og líka það að fatta það, þú veist, þetta ekki þú veist, upp að endurinn á heiminum ekki endla hvernig hvað þú gerðir í hinu að þessu hlaupinu og einmitt njóta þess bara að vera í momentinu en ekki vera alltaf að hugsa þetta eftir, þú veist, þegar ég verð hérna, þetta, þá allt geggjað eða eitthvað svona þannig að já, maður reynir að passa upp á það að vera ekki eins og það bara að þú getur ekki verið 110% á öllum sviðum eins og það allumis með næringu þess að ég hef aldrei talið kaloríur eða viktaðunni með eitthvað sem margir þú veist, svona innan gæsalappa, dedicated íþróttumenn er að gera, þú veist, að viktaðunni sem er svona og bara, þú veist, spá í, þú veist, mikrogrömma og hverju einustu sem þú ert að gera að borða að það er svo fljótt að verða bara einhver svona þvingandi þætti að því að þú alltaf líka síðan að vera með teygirútinu þinn 140% skilur og líka vera með endurhundarútinu og æfingarna hennar og svefniðin og allt skilur þá er allt einu bara, þá er bara dagurðin orðin að einhver svona manísku bara sem getur ekki breytt neitt og þannig að þú veist eins og með það að passa þú veist þessa hluti að vera ekki of mikið á of mörgum stöðum sko. Of boxar og þurfur of fullkominurinni. Já, af því að það er svo fljótt að býta þig í rassinn sko. Ok. Þessi skemmtileg. Það er rosalega spurningarnar sko. Ímyndaði þér, það var ekki hægt að dæma því og gæti sagt frá einni skoðum. sem gæti verið túlku sem óvinnsælega verðum. Já. Hver væri svo óvinnsælega skoðin? Það er það að konur ættu að mega vera með hníf og stinga karlmenn án þess að myndi eitthvað gerast. Ok. Akkur svo okkur hún óvinnsæl? Ég er bara aldrei fengið góða reyndið þettir. Ok, en af hverju þeim þessa skoðin? Já, ég bara, ég skal leiða hlustendum nei, ég skal útskýra hana sko, að því að ég hef einmitt mikið út af hérna móður minni og systur miklar barátu konur og líka búin að pælti þessu almennt bara það margt sem að sem sagt, bara munurinn á köllum og konum og stór partur að ég er að kalla alltaf með þetta líkamlega atgervi sem er bara meira og sterkara en konur í flestum tilvikum og þegar að út kona er að labba ein heim að þá er miklu meiri líkur að, hérna, að það séu til kallar sem geta yfirbúða hana heldur en þegar kallir einn að labba heim að konur sé að fara yfirbúða hann og menn eru að hugsa bara að skrítum tilvöksum sko að það væri einhver kall að labba heim bara eitthvað að nei það er kona að elta mig og þú veist, getur þú komið að ná í mig það er einhverju konaður sem allar að yfirbjóða mig skilur, það er enginn sem tengi við það en ef við getum einhvern veginn að jafna þennan grundvöll að jafna þennan leikvöll að þá þyrfti að vera með einhverju svona sem að konur getur gert við kallað sem að væri þó að semst ekki að þetta sækja allir saga eða hérna já, dæmaði fyrir til dæmis ímyndaði er að þú ert einhverju stjórnafundi eða eitthvað, eða whatever, bara einhverju fundi og það eru 4 konur og 4 kallar og svo kemur einhver kall og segir hérna eitthvað niðrandum konur og bara kona við hliðin á honum, tekur bara hnífið sinn og stingur hann í magann og það gerist ekki neitt sko fyrir hann og hún má gera þetta, þetta er lögulegt og það er með að stinga kalla í magann. Hverjar heldur að séu líkundar þessi kall sé að fara nokkuð tíman tjá sig aftur með þessum niðrandi hætti eins og hann gerði?
í kringum aðra konu sennilega 0%. Já, þú veist, þú ert ekki bara að gera það, skilur við. Eða þá hérna, það kemur einhver kalla allra að yfirbúa einhverja konu, eitthvað, eða tvær konur. Og hann veit að þeir eru alla með hníf. Þannig að þú ert að taka hans í stóra ákvörðun, bara eitthvað, ok, nú ætla ég að fara og reyna hérna, þú veist, ætla að ráðast þessa konu, en hún er með hníf, má notan og það er ekki neitt sem myndi gerast. Þannig að þetta myndi breyta mjög mikið dýnamíkinni í samfélaginu og ég hef enga trúið ég að eða þú veist eitthvað svona, já, væri hvað heldur að konu væri þá allar að stinga menn hérna út allan bæ? Nei, þú veist definitely ekki, ekki langflesta langflestir væri bara í mjög fínum málum ég ætla að neyða allan ekkit sérstaklega mikla ráðugir að sjálfum mig, sko, að kæmi einhverjar konur að stinga mig eitthvað, en bara ég myndi vilja jafna þennan svona leikvöll og bara sjá breytingarna sem myndi verða í samfélaginu þetta er, held ég En ég var ekki fengið neinar, ég var aldrei fengið góðar undirtektir, ekki heldur frá konum, sko. Það er engin tekið undir þetta. Við erum svo, geggjum skoðun, sko. Ég vil sjá, hérna, ég verið mjög... Fá hverja breytingar? Allar... Já, ég er miklu, ég er mjög svona, marga svona breytingar, sko. En svo, ég vil að við myndum fá, hérna, en mér styrir þetta síðan, er önnur óvinnsæl skoðun sem er, sjálfa mig væri, hérna, ég minn óvinnsæl skoðun, sko. Sem er til mis að mér í þóleiki þegar að eru kallar að tjá sig um málefni kvenna. Já. Eins og ég er að gera skilur. Minnst að það er svona óvinnsælt. Akkurrið sem. Bara þú veist það er að þú er aldrei verið kona. Já, þú veist það er svona eins og þetta sést svona signaling skilur eitthvað svona hey, ég konur, ég er í ykkar liði skilur eitthvað hérna, ég er frábær. Þú veist kall eitthvað ble sem að þú veist sem ég samt að gera núna skilur. Já, en þú samt þolir það ekki. Já, mér finnst alltaf eitthvað svona, mér finnst frábært skilur að kalla sig auðvitað tjá sig eitthvað svona, en við veitum maður fær samt alltaf svona einhvern veginn einhverja tilfinningu eitthvað kall að tala um málefni kvenna. Þú veist, það er næstu eins og veist, samt er það gott, sko, það er alltaf mjög gott að þeir eru að gera og á jákvæðum nótum, þú veist, En það er samt alltaf svona einhver tilfinning sem að fæða svona eitthvað þú veist, það er eins og menn sér að reyna að signala þessi eitthvað frábærgæði Já, sko, hey, það er bakveða frábærgæði, hey. Endalega hrósi mér og... Já, en það er síðan önnur en já, því finnst þér komin út já, því að ég er búin að hérna, henda í hnífa pælingunum þá er hérna ein sko, sem að er ennþá sem ég fæ líka engar undir þetta er ekki heldur frá konum Nú, óminnsæli skoðum, ok er, hérna, að ég myndi vilja sérst að það væri bara, það væri sérst 100% konur á alþingi í svona kannski 4-5 kjörtíðanbel 16-20 ár það sem að karlar gæti ekki komist inn á alþingi ok af því að við erum búin að búa til lög og reglur og umhverfi sem að er búið til á köllum í meirhluta og ég myndi bara vilja alveg gefa, veist, ég myndi engar áhyggjur af þessu, skilur eitthvað að myndi eitthvað kallar myndi bara deyja út eða eitthvað, að veist, gefa þeim bara okkur, þú veist, 16-20 ár til að fletta ofan af alls konar reglum sem hafa verið settar inn af veist, köllu sem hafa kannski enga hugmyndum veist, þarfir kvenna bara sem með fæðingrólofið, skilur við það var að breytast núna í 12 mánu, skilur við, í fyrst geta að byrja að tala um þetta fyrir 30 árum síðan, sko veist, eða þetta hefur 100% konur eða hefur gerst, skilur við, bara á degi 2 en við græfum þetta, bara alls konar svona litli hluti sem ég held að sé, veist, ég hef ekki hugmynd hvað allir þessi hlutir eru, sko, því ég hef ekki kynnt mér á þetta, snerti mikið neitt, sko, og ég held, og bara aðeins sem ég veit, mitt frá bara móður minn systur, að það eru mjög margir litli hluti sem væri hægt að laga með því að konur þyrfti ekki að pæla í eitthvað, veist, þetta væri bara konur að hugsa konur út frá þeirra hérna, hagsmuna, því að Sagan veit að það voru 100% kallar eða 90% kallar á alþingi mjög langa tíma en af hverju finnst ykkur svona hræðilegt að hugsa eða bara prófaði bara að hugsa tilhugsuna hvaða tilfinninga fáiði þeir hugsa bara konur á alþingi ef þið fáið einhverja smá skrýtna tilfinningu þá þurfið að check yourself að það er einhver hugmynd sem er að þetta var svona að voru kallar reyðið yfir öllu af hverju eftir ekki brjálaðar í því þegar voru að lesa söguna frá 1930 bara. Akkur fækst ekki einhverja svona reyði tilfinningu þá. En þú fær einhverja svona smá tilfinningu og hugsa 100% konu, býttu, það er galið. Ha? Það er ekkit galið, sko. Við hérna...
En óvísla skoðun sem er ekki fengið neinar undirtættir neinstaðara sem ég hef sagt. Þannig að það er að konur fá ganga með hníf og með stinga kallmenn. Já. Það er að þú þolir samt ekki þá sem er að tala fyrir Já. Fyrir einhvers konar málstað sem er ekki hluti af málstaðanum kannski í rauninni, eða þú veist. Já, algjörlega. Og líka að, hérna, að fá 100% konur á þing. Já. Já, þetta er mjög óhæður pælingar. Þetta er, já, og þetta er einmitt þarna Þetta svona stangast á þarna. Já, þetta eitthvað tóstrætt hana, eins og svo margt í lífinu. Já. Þannig að ég ránaði mig. Já. Ef þú getur veifað töfraspröta og leist þitt vandamál í heiminum í dag, hvað væri það? Vandamál? Alla mörg, myndir alltaf eigða þessu heimsfaraldri strax. Guð mínu góður. Nei, hérna, já. Þú veist, fyrir utan það náttúrulega og hungur og sjúkdómar og fátækt og vanlíðan eitthvað. En ef ég mætti breyta einu í svona fari fólks, þá er það klálega að vera sama álit annar eða minka sérst vægi þess hvað álit annar hefur áhrif á fólk. Mm. Af því að það er hérna það er svo ótrúlega margt gott sem gerist þegar maður þegar fólk getur svona náð sér aðeins út úr þeim pælingum að vera alltaf rosalega svona umhugað álit annara og álit annara sem að skipti álit annara sem er ekki einn svona partur af lífið þínu skilur við að vera hugsa álit Jóns út í bæ sem að þú þekkir ekki einn svona en hann sagði við vin sinn sem sagði vin sinn sem sagði vin þinn að þú væri fáviti eða eitthvað og þú bara, nei, Jón þarna, sem ég veit ekki hver er, segir þessi fáviti mér liður illa maður, Jesus það, ef þú getur breytt því þá væri fólk töluvert sáttara með það sem væri að gera og myndir líða betur Þetta er góð pæling, því ég held að þetta sé svona sem snerti marga og ég hefur snert bara alla í lífinu, held ég alveg 100%, þú veist, á einhverjum tímapunkti mismikið, en ég ætlaði að fyrir mig hvernig kemst maður langa? Já, það er, það er svo mikið ferðalega þú skoðar bara fólk svona sem við náðu hvað mestum árangri í lífinu eða náðu langt eða eitthvað svona og lestum það, það er náttúrulega allir sem segja á einhverju tíðabundi bara ég mæli með þeirra lesingar sem sögur að fylgjast með þeirra þessi kafli kemur eða þessi punktu kemur að þeir kemur alveg hjá öllum að svona þeir segja já, svo breyttist margt hjá mig þegar ég byrjaði loksins að hætta pæla í því hvað fólki fyndist þetta eða hjá mér eða mig og byrjaði bara að fókusa á sjálfa mig og ég ætlaði bara að gera það sem að ég taldi verið rétt og hvernig mér leið vel með eitthvað. Bara þessi punktur þegar það kemur hjá öllum og leiðina þessu, veist, ég meina það er ógeðslega erfið leið, væntanlega ef hún væri auðveld, þá væri allir þarna en mér finnst það bara svona part svona stærsti parturinn sem er líka eins og maður nefnir svona þetta hlaupa ferðalag sko. Það er ákveðið hlaupa ferðalag sem að fólk fer alltaf í og þeir eru upplýðu nýja og nýja þætti varðandi hlaupin sko. Og sama með bara lífið þú ert að fara í gegnum okkur ferðalag með sjálfur, bara ákveðin sjálfskoðun af því að til þess að geta verið veist, sama kannski álit annara er að geta verið nógu meðvitaður hver þú ert og hver þú ert ekki þannig einhver segir á sér, þú veist, fáviti þú veist alveg ert ekki fáviti eða þú ert búin að skoða sjálfa þig en svo kannski ertu fáviti eða akkurat þessu mómenti og byrjaði kannski í sjálfskoðun eitthvað mjög gamall og þú bara ert búin að lifa lífinu eins og fáviti bara á svona eða bara horfðið óhlutræðum tátt bara þú hérna skilurðu varst að berja vini þína, þú varst að svíkjundan skatti þú varst að stela pening með svona, já, já, það er kannski rétt hjá hann að hann segi sér fáviti, þú veist þá myndir vera sammálaði og það myndi hafa vond áhrif að því þannig að segja út sér fáviti en ef þú veist og ert bara frekar góð manneski einhver að segja út í bæði og sér fáviti og bara og líður bara illa fyrir viðkomandi að viðkomandi sé að reyna eða eina ástæðan fyrir að sá er þá að segja þess að fá þetta er líklega alltaf að reyna einhvern veginn að draga því niður og reyna að láta sér líða betur og maður bara vonandi bara batna þér og líður betur eitthvað setna með sko. Þannig að það er þetta svona dæmi að þurfa hérna, að fara og þekkja sjálfa sig sem er alltaf bara ferðalag sko.
ég heldur þú veist það hitta naglann á höfuðið þar sko með bara eins og sjálfsþekkingu og vera alltaf með þetta annað sjálfur sko með að þetta hvað maður sjálfur vill grípa sjálfa sig þegar maður gera einhver hluti bara út af áliti annarra algjörlega þú veist hver ertu sem einstaklingur þú veist þú sagðir hérna í millivinnu við Dennis sko fyrsta spurningin á bara að vera blessaður hérna hverju gildi þín ja algjörlega þú veist hvað kannt þú að meta í lífinu skilur mig og að það sé ákveði ferðalag skil þegar maður þekki sjálfa sig aldrei 100% sko Nei. Og það líka mjög síðan svo mikilvægt að vera átta sig á því að vera meðvitaður að þetta gerist ekki á einum degi. Nei. Þetta gerist ekki á einni viku og þetta gerist heldur ekki einu svona á einu ári. Þetta þú veist stöðugt dæmi það sem þú ert alltaf að komast nær og nær því svona virkilega hvað þú stendur fyrir, virkilega hvað þú finnst hinn og þessa hluti og þú veist eins og að breyta síðan skoðanir. Já. Að þú veist að vera tilbúin stundum breytir skoðun sem þú hélst að væri alveg bara neld niður í stein. Og svo fattar eitthvað svona, já, nei, þetta ekki alveg, það passar kannski ekki alveg við það sem maður að hugsa, maður hugsa alveg heildarmyndina bara, þú veist, bæði í dag og svo 100 fram í tíman hvernig allt þetta vera eða eitthvað svona. Já, þannig að... Með þessu held ég að maður þurfi sko ógeð, að maður þarf að dassa hugur ekki, sko. Þóra að vera maður sjálfur, sko. Já, standa með sjálfur sér, sko. Bara massíft, sko. Það er alveg miklu meira en maður kannski átt að sjá, sko. Af því að það er líka, það er alls konar hindran sem þú veist rekst á þar segjum til mér sem þú veist tala um á en að það kemur einhver með einhver skoðin sem finnst ekki lægi og þú ákveðir að, ok, ég ætla að taka slægin hérna og það er kannski 6 aðrir eða 7 aðrir enn inni og þú veist þegar, mér veist þetta ekki rétt að vera að segja þetta og þú kannski allir hinir koma á móti þér og þú bara allt innu fær því líka svona einhvern fyrirlestu frá öllum í kringum og bara öllum fannst bara og eyðilegir kvöldi eða bara eitthvað og þú bara, hvað var ég að gera, bara þetta gerir ég aldrei aftur en kannski var þetta bara fyrsta veist, kannski næst verður að betra eða kannski orðað er eitthvað vitlaust eða eitthvað en þú veist, pældi í hugreikinu þú þarft þá að hafa næstur og gerir eitthvað svona er massíft sko, því að en þá varstu samt sko að standa með sjálfur og standa fyrir gildinuðinum og varstu að þetta var samt rétt hjá mér að því kannski varstu í einhverjum hóp sem var bara alveg farin. Það voru allir hann, síðan ertu kannski komin í annan hóp og þú segir, það var allir bara, heyrðu, já, vá, þetta er rétt hjá þér og klappaður á bakið, en akkur að tanna í þessu mómenti, en þú mátt ekki taka fyrsta mómenti sem gekk illa eins og það verið þannig með öll önnur allar aðrar aðstæður sem hún lendir í sko. Algjörlega, ég held að þetta bara, þetta er svo mikið grunnur af öllu, sko, að þú veist, maður verður svolítið að tilhera sjálfum sér fyrst áður maður tilherir öðrum, þú veist, maður vill ekki breyta sjálfum sér til þess að öðru fólki líki vel með hann, menn maður vill vera maður sjálfur og þá fær maður fólk til sín sem tekur mann eins og maður er. Algjörlega. Þá veistu líka að þeir sem eru í kringu þig af því að... Réttu fórstæðum. Já, þannig að... Og ef þú veist, ég myndi, þá ég myndi segja, sko, að þú, ef þú ert að bara með, sko, tvær manneskjur í kringu þig, að þá veistu að þessar tvær manneskjur eru með, sko, fram í rauðan dauðan, sko. 100%. Í staðan fyrir að vera með eitthvað 200 manns sem er bara svona eitthvað, þú veist, er í kringu þig að þú ert Michael Jackson og átti, þarna, alla peningi heiminum með að Mike Tyson og er bara að taka þig peninga skiluru og síðan þegar peningarnir hornir þá hverju fólki sko. Já, ég held að sé sko erfiðarlega að vera trúsálum sér erfiðari, skilur mig, þegar auðveldir að haga sér svo, verðum sumir skoðan allir og haga sér svo allir aðrir og lifa lífinu sem aðrir að lifa, en ég held að gefa þér svo mikil velun sko, þegar þú veist ég myndi segja, þú veist, það er auðveldir in the moment sko. Já. En til langstíma þá lendir alltaf á veggjum. Það er samt auðveldar inn í moment. Er það ekki líka erfitt inn í moment? Nei, þú veist, auðveldar inn í moment að hérna vera bara eins og aðrir. Já, skilur. Já, ég er það bara síðan, síðan frákvæmt tíma. Bara, já, auðvitað, já, þetta er frábært, já, og vera bara, þú veist, þessi hérna. Já. Og svo bara kannski, að það er líka annað og bara horfir á og lest og hlustar á fólk bara sem er eldri en þú er búið að lifa lífinu sko, og segir síðan alltaf þessu bara eitthvað, þegar ég fattaði þetta 56 ára, svona eitthvað. Af hverju prófaðu ekki að fatta þetta bara 26 ára? Bara svona sóa lífinu í... Já, að það gerist alltaf, það er enginn sem eitthvað svona, þú veist, getur eitthvað ímyndið sér eitthvað á dánabeðinu, bara eitthvað, það sem ég er nú ánægðist með að hafa aldrei staðið fyrir sjálfum mér og sagt já bara við alltaf öllum lélugu skoðunum sem ég heyrði og það var nú alveg frábært. Þú veist, það er ekki að fara að gerast. Þannig að það er bara tíma, þú veist, það er svo margt sem er auðveldar innum momentin er ekki betra til langstíma. Það er að taka erfiðar ákvarðanir sem verða síðan snjóbolti sko seinna meir, bara algjör snild þegar þú ert síðan komin bara að segja mig svo
að koma hreyfingu inn í rútínuna lífið þitt, skilur við. Að þeir er erfitt til að byrja með ef þú ert í 0 mínútum á dag í hreyfingu. Mm-hmm. Það erfitt að bara hreyfa sig í 5 mínútur. En síðan þú veist 5 ára setna, þú veist, þá bara líði betur, út með meiri orku, hlakka til æfingarnar, bara allt betra. En þú þurftir að taka þessar ákvæðanir svona mjög kannski erfiðar fyrstu mánuðina. Mm-hmm. Þannig að það ótrúlega leiðilegt með þetta líf að einhvern veginn allt sem gott fyrir mann eiginlega smá erfitt nema tónlist. Bara hlusta á tónlist og þið líður vel og það er engar neikvæðar aukáhrifanir af tónlist. En samt virkir þetta alltaf þessar gleðistöðar í heilanum og líkamanum og ekkert ávanabindandi eða vont við það. Ég var hugsun daginn, sko. Já. Að því allt annað, sko, sigur, keirir upp eitthvað mjög slæmt fyrir þig, sko. Mm. Því miður, þú veist, kókain hræðilegt fyrir þig, keirir upp en að fólk fyrir vímu, en rústar lífiðinu, þannig að þú er ekki fyrir þar. Koffín, allir, þú er bara allt svona eitthvað hæp, dæmi, áfengi. En tónlist, þá bara getur þið hendi tónlist, hún er ekki, þú veist, þannig ávanabindandi, virkar gleðistöðar, getur hlusta hann allan daginn, bara, hérna, líklega okkar bestu uppfinning, tónlist. Já, hlusta meira tónlist, já. Já. Herðu, síðast spurningin. Ef þú mættir einingis koma einu skilabóð að framfæra út lífið til annar einstinga, hver var þú skilabóð? Já, það væri bara að þetta breyta þessu með að með skoðanir annara að ekki að láta skoðanir annara þar að segja fólksins sem utan þíns svona nánasta rings hafa svona mikil áhrif að þig. Heldur að meðvitaður hvaða skoðanir eru sem skipta máli og vera með þetta er það, það er eiginlega svona að og það er unnir líka það að hérna ég nefn nokkur skilubæðin eða það, en það sem að tengist í sem sagt já, ég myndi segja sko, hún velur ekki fjölskyldurina en þú velur fólki sem í kringu þig af því að það er síðan fólki í kringu þig sem að mun eru hafa skoðanir sem að eiga skiptaði máli og þú átt að hlusta á og taka mark á en vera ótrúlega meðvitaður að þú velur þetta fólk þú getur alveg sagt við einhver, það er alveg hægt að segja upp einhverju sem við inn sko eða beisli, við gerum það með því að bara ekki svara eða ekki vera tilbúin að hitta en þú veist vertu meðvitaður að þú velur þetta fólk sem þú umgengst. Það er einhver sem er ekki að bæta einhverju við lífið þetta, bara að taka sjú eitthvað frá þér og þú veist að kvarta yfir henni og honum við hitt fólki í kringu þig. Þú veist, prófaðu þá, hugsa kannski, ég er kannski best einhvern veginn að láta þetta að klippa þennan spotta. Af því að það getur dregið svo mikið niður eða lyftið svo ógislega mikið upp að vera með hvaða fólk úr með í kringu þig. Og þannig að þú byrjar að hugsa þetta bara alveg frá því og væri bara krakki að bara vera meðvitaður þetta að hugsa, þú veist, já ok, ég núna með þessum sem að er að gera eitthvað slæmt og ætti ég kannski að vera að minna með honum, þú veist, að þá ertu í skólanum þú veist, þið er alltaf að hittast, þið er að fara út að leika, heima að leika og eitthvað svona og ég myndi bara, þú veist, krakkarætt að byrja að pæla í þessu bara því fyrir því betra, sko. Að þú þarft að æfa því þessu og þarft að gera mistökin, einmitt frekar að gera mistökin sem krakki, að vera þú veist, 12 ára og vera þá allt í henni að hanga með einhvernig sem að ég veit ekki, byrja að reykja 12 ára og svona, já þetta er hérna, þetta eru mistök ekki að hérna vera með þannig mikið lengur í kringum með eitthvað og já, þá verður betri í þessu þú verður eldri átt að því hverjir bæta einhverju lífið þitt og hver eru ekki að bæta einhverju lífið þitt og svo þarft hún alltaf að vera sá einstaklingur sem að fólk vill velja að hafa í kringu sig. Mm. Það er líka hitt sko
og það ekki bara þú velur einhver frábær einstaklingur, jú, þeir hjálpa þér að verða frábær einstaklingur, en þú þarft líka að hugsa, ég vil vera einstaklingur sem aðrir vilja velja að hafa í kringu sig. Mm-hmm. Þannig að það væri svona einhvern nátt væri þetta svona skilabúðin. Þannig að ekki láta skoðanir annar að hafa áhrif á því en samt vertu búin að umkringja að það góðu fólki að skoðanir þeirra skiptið í máli Já. Og að þetta fólk liftir upp en dræði ekki niður og þú getur valið þetta fólk í kringu og þú skrifar ekki undir einn samning um að þú sett vinur þessara mannsku eilífi þú finnur að sjálfur hvort að hún sé liftaður upp að dræðinur algjörlega, bara naglin á höfuðið það ekki, ég held að sé góð loka orð við takið þetta með ykkur í veganest inn í lífið já, svo hlakka ég mikið til að fylgjast með þér já. Í þínu, þú ert náttúrulega í hlaupa ferðarlega já, ég er tjörni, sko. Já. Þannig að það verður mjög gaman að sjá þig í laugaveginum og þú ert að tækla þetta alveg hérna massíkt að hrósaði fyrir að vera að gera þetta af alvöru og ég ætla ekki að segja sko, þess að punta í hlaupaferðalaginu okay. að það eru ákveðni puntar og það eru ákveðna upplifanir og ákveðna svona hvernig þú horfir á hlaupin mismunandi sko og já, það eru ákveðni punta sem að fólk lendir í eiginlega undantæningalaust Ég ætla ekki að segja hlustundum heldur hvaða punktar þetta eru á því að þetta er það er magna því að maður búin að þjálfa svo marga og fara í gennum þetta sjálfur og ég ætti eiginlega svona einhvern veginn að skrifa niður sko, hvernig þetta gerist sko. Það er mjög merkilegt og mjög áhugavert og mjög spennandi og gaman að fara í gegnum þetta Er þetta það uppkvæðanir? Ja, alls konar, ég bara ja. Þú veist, það er og maður finnur þetta í svona samræðunum allt inni byrja einhver að tala þennan punkt og ég bara, já, ok, hann komin þangað í hlaupaferðalaginu svona journeyinu að átta sér á hvernig allt er og svo fyrir að tala, já, hann síðan var ég að pæla með þetta og svona, já, ok, þau eru komin þangað og svona, hvert út komin í þessu, sko svona, næstu eins og einhverju svona sjálfsuppgötunar ferli skiljur það sem voru að hugsa bara eitthvað já, vá, ég var að fatta hérna, ég er alltaf mikið að pæla í einmitt hvað Jón út í bæ er að hugsa mig já. Þú veist það svona, þá fattar ég, já ok hann byrjar að pæla svona skoðanir hjá fjórðamanneskinni frá þér, það skipta ekki mál ok, gaman, ok, hann að fara hann nálgast hérna, hann nálgast gaman, eitthvað þetta svona svipað átt í hlaupunum eða svona ákveðni punktum, já ok hann byrjar að fatta þetta núna Ég svo takir þessi minnstur og skrifir hlaupbók nummer 2 sálfræði hlaupbók, einhvern ég get sagt það að ég hérna er búinn að vera að sinna þessu prógrami og mér elska að laupa sko, þetta er ótrúlega skemmtilegt og alltaf uppgötva eitthvað nýtt og uppfæra mig en þakka að kjærlega fyrir að koma í spjallið Já, takk fyrir mig Við tökum annan spjall bara eftir ég búið með laugavegin þá getum við farið yfir, þá getum við sagt þessa punkta Það verður rosalega, ég hlakka mjög mikið til að fylgjast með þér En bara gangi ég vera áfram og hérna, takk fyrir að gefa tíma til að spjalla Takk fyrir mig